Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Ass-agi akken tettwalim, ad xedmeɣ le mélange-agi-nni n lmelḥ akked d leḥbaq, akken i s-neqqar s teqbaylit, le sel akked le basilic s trumit. Ha-t-an ad txemmemt i les salades-nkent. Par exemple, nekki dagi xedmeɣ-d une salade tomate mozza. Xedmeɣ-as akkenni lmelḥ, mélange-agi-nni yella deg-s lmelḥ akked d le basilic, leḥbaq. Ha-t-aya ad txemmemt i les pâtes, i les salades, teffeɣ-d d aẓidan. Dagi-nni ɛeddaɣ ssardeɣ leḥbaq, le basilic, ad tessirdemt, akka i twalam, ad s-tekksemt akk aɣebbar-nni. Ad teǧǧemt alamma quṭren iferrawen-agi, mi quṭren ad tsersemt akken i sufella uṭercun zeddigen. Voilà, bac ilaq ad yekkaw mliḥ mliḥ. Alamma s-kksen waman-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d à peu près lkas n lmelḥ. Ha-t-ay, le gros-nni neɣ le fin, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Ki twalam, zwareɣ-t ar daxel n lbol-agi-nni. Kunwi ma tesɛam le mixeur, xedmut s le mixeur. Rniɣ-as leḥbaq-nni, le basilic. Dagi-nni ad ɛeddiɣ ad ẓḍeɣ kullec. Dagi nekk xedmeɣ-t-id, akka i twalam, s le Thermomix. Neɣ ad txedmemt amixeur i tesɛamt deg uxxam, nekk xedmeɣ-as dagi 5 secondes, vitesse 6. Mi teẓḍamt kullec, ad terremt daxel n tbewwaṭ, ad kent-iqqim des mois et des mois. Mi i teḥwaǧemt ad t-id-ddmemt. Ha-t-ay dagi-nni ɛeddaɣ, akka i twalam, mixiɣ le tout. Ha-t-ay. Lmelḥ akked, nniɣ-d leḥbaq-nni. Voilà, ma twalamt mazal ur yeẓḍa ara, rnumt-as ciṭuḥ, nekkini dagi-nni yeẓḍa bien. Ha-t-ay. Ensuite, dinna ad t-id-kkseɣ. Ad t-tesmiremt ar daxel uḍebsi. Voilà, daxel uḍebsi neɣ un plateau. Ad teǧǧemt ad yeqqar. Ilaq alamma yeqqur. Sya ar da ad d-truḥemt ad terwimt le mélange-nni, alamma twalamt iferrawen-nni qquren. Ha-t-ay. Iwakken ma terremt daxel n tbewwaṭ ur kent-ixeṣṣer ara. Iwakken akk ad teǧǧemt longtemps, des mois et des mois, ur kent-ixeṣṣer ara. Ha-t-ay. Dagi ad teǧǧemt alamma twalamt iferrawen-nni qquren. Am akken ad nexdem la menthe-nni séchée. Dagi-nni yella lmelḥ yid-s. Dagi-nni ensuite, akka i twalam, dagi-nni yekkaw. Dagi nekk ad ɛeddiɣ ad t-jemɛeɣ daxel n tbewwaṭ. De préférence tabewwaṭ n ddjaj. Voilà. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-rreɣ ɣer daxel tbellart-agi. Ensuite ad tɣelqemt tabewwaṭ, ad teǧǧemt daxel n placard. Ha-t-ay mi txemmemt la salade-nkent, akken i twalam nekkini xedmeɣ-d ass-agi-nni la salade tomate mozza. Xedmeɣ-as sufella ciṭuḥ, ha-t-ay akka i twalam. Nniɣ-d c'est un mélange n lmelḥ akked leḥbaq. Le sel et le basilic. Ha-t-ay dagi zwareɣ ciṭuḥ l'huile d'olive i la salade-agi. Dagi ad d-teffeɣ, akka i twalam, le mélange-agi entre le sel et le basilic. Nniɣ-d le mélange-agi yella lmelḥ akked leḥbaq. Ha-t-ay. Yettak-as-id le goût. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.